Nya kilwongo Ageno Rwot Florence, abedo dano mularre. Lok ma dong tye i kom wel lutino pa Lubanga, amyero awac i yo macek ni kit ma jami ma dong tye ka tine i lobo kany, ka wadok cen i Baibul ci wacci kit ma aniang kwede anongo ni dugu pa Rwot aye dong cok. Pien Baibul wacci jami mapol bitine, ci dong jami mapol-li pe kingido weng kityeko. Ci dong jami macalo egi-ni tye i kin jami mapol ma Rwot Yecu Kricito oloko iye. Dong ka in ineno anena ni dano acel acel pe dong twero tero kwo pa lawote ki mar kit ma en marre kwede, ci dong in pe iromo niang ngo ma tye ka timme i lobo kany. Pien ka onongo ni ngat acel marre, ci neno ni kec neko iye. Dong kec ma tye ka neko iye bene nongo tye ka neko wa i ngat i caine-ni. Dong ka ineno te kare ma wan wawoto iye i Uganda kany, wan wawoto i te kare mapat pat. Lweny obedo tye, lutino kic tye i akinawa, mon to tye i akinawa, jo ma tye ki ngolo tye i akinawa. Pingo jo moni ma Lubanga ominigi cwak ma gin tye i anyim ma giromo cung pi jo mogo ni egi-ni? Iromo lwongo nyingi labolle? Ojara Mapenduzi tye. Tutwalle rwomgi. Aol Beto Can tye, tye MP. Ojara bene tye MP. Kombeddi watye ki onen bene mucito kunu. Fada onen. Tye jo ma Lubanga oilogi ki cwak. Mito gin ko par pi lwak mudong angec. Dong, in ka in Lubanga oteli me keto anyim, myero inen ni in itye lawic wi lwak moni mudong piny-nyi. Omyero ipar pi jo ma tye angec-ci. Dong jo ma tye ki ngolo, mon to, lutino kic. Kombeddi dong bene lamedde tye ni mon madwong ma in ineno gibedo i cuk-ki coggi peke. Wan atye ka lok i cwara bene peke. Atye ka culo kwan. pa lutino angwen ma naka yang an kena, en laco bene nywal ci wikio pe pe paro wa pi latinne. Ci dong ka dong wel jami kiweko moko kwon bedo wa i 4000 moo dek an nongo awilo moo dek ma 800 kobedo myero dong awil 1500 ka wek orom en muranga moni ma ayinyo ni. Ci dong Moo pud dong moko kwon ki moo dek pud dong otero ciling 5500. Kono adukki muranga 5000. Nyim kobedo i cawa ma ate alokke tye iye 8000 kilo acel. Pwol tye iye 7000 kilo acel. Ci dong ka cwinya omito ni kong dong agur dek, lutino pa Lubanga, aromo nongo wit cente macalo ego-ni ki kwene, ma dong jo ma tye anyim. Macalo preciden ma tye me Uganda wa kany ma en aye tye lating lwak ki pete tere pingo me acel pe kong onen mar aye wiye ati ci gucak doro ki lwak ki medo wel mucoro i rwom ma lamal dong mucoro ma kitye ka medo i rwom ma lamal-li wan jo ma kerowa peke ni ye watye ka deno iye can ma en kite waci lyec ka tye ka lweny. Lum aye dong deno can. Wutye ka nenone wai? Wan egi-ni ma wacog maber peke, lutino kic bene tye, dato mo bene tye ki lutino kicce. Dong jo macalo ego-ni gin onongo gin acama ki kwena i wel matek kite eno-ni. I nino acecel an onongo atiyo ki ciling 10,000, ento kobedo myero ati ki ciling 17,000 wek acam pi nino acecel. Ka ni watong iye-o macek, En lyeci ma tye ka lweny ca-ni, keket in dong iminigi tam. Ngo ma itamo ni myero gutim wek gukonywa wan ma dong lumwa watye i deno can-ni? Eya, gin ma omyero gin otim, gin kong gumar i kingi kunnu kekengi, ki maro lwak, ci dong gucak dwogo i kinwa kany ki dwoko wel jami mukene-ni weng. Pien gin ma tye i kin lok egi-ni weng, ka wan waribo weng ci wadwogo i lok acel keken wek otyek jami macalo egi ma watye ka bako iye lok-ki, mar. Mar aye peke. Ma aye peke. Wapwoyo matek. Ka dong wadwogo lok ka lupwonye, iwinyo maber ni lupwonye bene tye ka jemo. Lupwonye tye ka jemo. Pien wel mucara pa jo ma dok kono ni cayan, lupwonye me cayan rwomgi dok kimedo ki wel centegi ma ngo? Madit. Ee, jo moni ene dok ngo? Centegi dok nonok. Gire, rwom kwan ki kit me waraga kwan tye papat. Papatte-ni romo bedo bene ki wel culle ma ngo? Ma papat. Ka dong moni-ni obibedo ma ngo? Ma piny, pe dok kiweko obed piny tutwal. Kobed bene ma beber, ma en bene cwinye bedo yom iye, cwinye bedo yom i kom lutino. Itye ka neno wan calo wan lunyodo, pud ducu dwoko en ni giwacci lum aye ngo? Deno can. Wan waculo kwan. Lutino bene dong kipe ka pwonyogi, dong lutino weng dok gupoto. Waniang ni lupwonye dong me dok i kom kokogi-ni gukwanyo yo me jemo. In macalo dano ma ngeyo Rubanga, in iminigi tam ningo? Lupwonye ka dong gin ojemo, ce lok mo tye ma kigurogi ki lokigi ni kibimettigi mucara pi kare moni ma tye ka bino-ni. Alego ni gin oye gudug ka pwony. Ee, gudugo ka ngo? Ka pwony, wek bene gukony lutinowa-ni. Adada ene ni, yenyo kor ciling alip 500, kono milion acel, kono alip 200, kono 150, kono kite ciling alip 80 keken, wek ngatti moni ocul ki latinne. Nongo oyenyo ki tek. Bongo aruka i kom mon peke. En aye wuneno mon ma woto i dye yo-ni ba, oluto nongo tye ki lakonye. Kom mon kikome ma gitye i dye cuk ma gin tye ki pit, mege-ni in ni bongigi bene peke. Ma ka dong obite ki moni bite kede goye ki paco adadadada wek ka nino ma ebicito ka cokke onen oluto ma memeny. Ento inongo ni dike maco pud onwoyo en acel-li. Ee, ci legana tye ni kikonywa. Dong kombeddi an aneno, an ki apa acito i teng gudo, ento aneno kitye ka ryemo dano ki i dog gudo. Aye dong kiwacci wi cilap-pi kudong, aye dano tye ka nyiko, dano oweko wi cilap-po, ento inongo ni pud dok kibino iwacci kit onyiko myero dok oa. Ci dong aneno wacci gudo onongo odongo malac. Kiwek jo moni-ni gin gubedi kit ma dong gunyiko kwede-ni. Pien tye ngatti moni, lawor pwod aber awacce kany, wai tye jo mukene ma nongo gitye ki goro, daktar bene dong owacce pe guti tic matek. Ento ka obedo i dog gudu, pud obinongo cente ma romme kwo. Ka dong in iryemo ki i dog gudu, te lokke ni in iloro kwo pa ngatti enoni-o. Gire accident timme. Ka dano obedo cok ki gudo tutwal, ka dong gunyiko ma accident pe romo timme ki wek gubedi, pe dok kimit two malit ki cur. I nyig lok macego adada, tammi tye ningo bot jo-ni eno ma gitye timo gin eni? Ma gin tye ka diro dano-ni. Legani tye ningo? Legana tye ni kita mono odiro ma dong gudo bor ki wek mono obedi. Wapwoyi matek. Eya. Ber.